2.0 ni wngwi kaisa chini inauguration ni panda, panda o achukjak chini Block Advisory Committee ni borom gwnang chairman Machang Pradip Debbarma, bono ang kha kaham yapharo. Kha kaham yapharo. Norok thasing ani age boktwita ri thangmani nuk khna, hwnkhe bo wngkha DM, District Magistrate. Bo boron borok wngna Jampui Hills ni hai se. Bini dress nai nai de bo Jampui Hills ni dress kan phaijak, ang swngkha bono. Boro pai nwng omo man paiya. Jampui Hills o Mizo rok bono rignai gift rwkha, hwnkhe bo tini abo kanwi phaikha. DM mohodayano belai belai hambai. Bini bagwi yapha tam di hai se. Tongo chwng bai chini Biotechnology Directorate ni Director in Charge A Sen Gupta ni sika, A for Anjan. Anjan Babu oro thasing boktwita ri thang phuru nok nuk khna. Bini mokol ni chosma ni power sangatik kwbang nok nai ni de. Oro asukjak. Bo ani office o puila phai phuru. Ani mokol bwskango ang bai kok saphuru, "Apni ektu dure jan," hinwi sakha ang bono. Tam male bini a chosma o nasikjak tini ansa bokhorok ni himtang joi. So, the Iron Man of Biotechnology, Anjan Babuno ang kha kaham yapharo bini bagwi yaphar tongo. Tongo chwng bai chini oro borom gwnang zonal chairman tei vice chairman hai. Khoroknwi no hilik kokok borok hai. Khoroknwi sastok gwnang hai. Borok hai oro tei ekta line jodi asuk rwkha hwnkhe tini moncho omo bai thang hwnwi hai. Tobe ang tini salo chini oro BDO in charge, I think, BDO in charge no le to. Additional BDO kintu charge o tongo. Tamo bo wnglaiwi, mo chini agini je BDO, OL Darlong, bini oro samung tang tongphuru naidi bwswk naithok khe bo false ceiling rwkha. Khub samungni borok hai se. Kintu kuno ekta karon twi bono hothat oro transfer khe, I really remember him today. He is a man of work. Onek borok bono chajak ya hai se, kintu personally I like him very much because I want work. Ang samung je naio hai se. Borok ba kebo chala naithok tongnai, hamya tongnai, ha, dukhre mukhre tongnai, kintu ani bagwi samung sabo tang, ang abo se manai ni. So we really lost for the moment. Khub khoroksa samung tangnai BDO chwng bai kwrwi kha tabukbo Jampui Jala o thanai. I really remember him today on this auspicious occasion. Tei jotto chini Bio Village ni phaijak takhuk tei bukhuk songrok, chini moncho tongnai jotto borom gwnang social activist rok, norokno ang kha kaham yapharwi koyekta kok sanai. Bio Village chini DM thasingo sakha hai se, first time, mane prothom bar, puila Khowai o Bio Village phai hap pai kha hai se. Agi Bio Village oro phaiya, phaina naiya hai se. Agi Bagan Bazar ni musuk pai langkha hwnkhe, Wansarok nokni musuk Tulasigogo thangna naiya phai se. Beng tlangnai rok khub kosto khe ma tlang bai. Buini khetorok nokhor thang bai se thangna naiya. Kintu Animesh Debbarma montri wngmani pore Bio Village ni a musukno wasur becheng bai amswkhe bari rikha, Tulasigogo phai pok lai kha. Bo ma phainai. Bono ang tubunai. Ang thasingo kok sate sate chini chairman sir bai kok ma salaikha. Chini thinango chwng tei tamo kam khlainai. Ani nojoro jokhon phaikha je Sukhiabari o proitek soptao 3 theke 4 koti takani business ni lenden wngo. Rubber phalnairok phai, phalo, painairok pai tlango, noksi phalo, muya phalo. Eibhabe ekta bazaro 3 koti theke 4 koti taka proitek soptao lenden wngo hai. Ang tini forest department team tlangwi BDO tongo, BAC chairman tongo, chwng thangkha abo ang kok rwkha borokno. National Highway ganao Tiprasarokni sobchaite chomotkar market chwng forest department swnamkha. And that market will be called as forest market. O forest department swnam. DM no ang sakha, DM ni bo power tong, no mone ta khe montri ni simi power tong hai. DM rok bo power tong hai. DM no ang sakha, ang to aro chengri rinai, kintu aro sajoknani bagwi teibo kwbangma dukan pat nangnai. Nwng bo aro nini helping hand, nini yak aro ma baroknai. DM ano kuno kok salia. Yes, hinsa. Tama khlainai hai je. Aro chwng pal mili jotono khlainai. Ebong a bazar wngmani pore chini oro joto business khainai rok rubber ni kebo dam kom mano, kebo kwbang dam mano. Amo hai ekta bazaro thangkhe fixed ekta rate bai norok phal mannai hai. And we will be the hub for rubber trading in Khowai in that market. Abo chini bagwi belai kaham wngnai. Second thing, ang uansukha forest department, agi forest department no kebo swngya hai, kebo siya abo. Today when I was coming, my PSO, he is standing somewhere with me. He got a call that CM ni pore buji forest minister ni no convoy logna. That I don't know. I don't know that. And police is also telling that I don't know. But I know one thing. Je doptor ano rw, I'll do work. Ang samung tangnai. Ebong agami koyek din ni bisingo no sara Asarambari kendro o forest department ni bwkhaktwi bwrwi rokno 16 choli no hwnna bwla? Ha? Lor ba choli. Duita rignai taknani. Khoroksa bwrwi duita rignai taknani khwtwng forest department theke proitek village committee ni 50 jon bwrwi select khai ang bagranai. Abo bo a forest department ni a musuk phaina nai hai. Abono bo goda bai rimang phainai tabuk hai. Bo ma phainai oro ma hapnai hai. Proitek beparo chwng hai khe ma koknai, chwng thansa ma tongnai. Thasingo DM thik no saka je new paradigm, new system bai development chwng ma tubunai. Ani next focus tamo kheto awaro twi. Thasingo chini Khogesh babu jokhon kok saka, lama I'm trying my best. Boro boro lama kwrwi, boro boro lama nangnai. Every day you ask chief engineer R&B, chief engineer agriculture, Tulasikogo agriculture ni bisingtwi dui tala market chengjak sinai, tender already 13 tarik February o close wngnai, ebong chwng sinai bo contractor mankha. First time Asarambari o prai 6 koti taka khoroch khai Tulasikoro dui tala ekta market wngnai. Hoito it is coming. Next Champahoro phainai next year. Aboni pore Behala thangnai. Norok jodi ano teibo jidiri tonkha khe abo thang Sumbar Bazar sogwinai, Asarambari thangnai, Bangladesh o le ang thangmai hai. Aboni pore khe ang yang ma phiroknai. So development wngnai. Tabuk kheto awar ni twi ni kok sawai. Ang already chief engineer water resources no nungkha, executive engineer, joto official no twi Asarambari bo bo awaro kheto twi kwrwi will be my next priority. Kintu norok ang bai ma tongnai. U bui phai tokha pungkhai tokha hamjago, Pharuk pungkhe pharuk khamjago, ahai khlaile chwng development twi maya. Chwng kaisa lamao, kaisa jaga chwng raklai ma tongnai, hwnkhe se development phainai. Norok nischoi khwnaya wngna agi, Anjan Babu no ang ma sakha je age eta cholto, eta hoito, no, ager kotha bad de. Ang kha agi tam wngkha abo bad rwdi. Khwna tam wngnai is very important. Khwnani din se onek important, agi lai thangkha. Agi science bo kwrwi, technology bo kwrwi, development bo kwrwi. Tamo Anjan Babu, I think he will not deny that fact. We are collaborating for research work with NIT, ICFAI, Tripura University, all our scientists busy ma tongnai. Chini borokni somosya twi, I think he'll be appreciating that initiation taken by us. Entire Asarambari satellite mapping khai, where are the water sources we have already identified. Tabuk chwng tei boro kol kaina nang, abo chwng tei kebno swngli hai tei. Twi boro manthok, Science and Technology ni Space Application Center bai mapping khai ang tikhlai pai khai. That water will be available here. Chwng khainai amo. Ekdin bai ang dunia ultok maya hai tei. Montri mani ek bosor se kaya kho hai tei. Kagra thung 2 bosor kathung, 3 bosor kathung. Bwrwi rokni tamo biyal abo to siwi no hai khe phai lai. Next to chwng phaini nok sabo sabo manya. Tabuk survey wngnai hai tei. Jara nok maya ano gari bwthagwi sao. Norokno ang sao oro BDO sahib tongo. Total survey o a borok survey khlai di manani. Ebong nong bumung jeno karjak yang nani. Kuchuk saka tei kwbang pressure ri tong hai tei. Oro samung mangnai. Borok samung manna nangnai. Chakri bakri ni khetre bo haino. Bibhinno advertisement phai tongo. Police ni recruitment wngwi tongo. Sujak di. Fire service o recruitment wngnai, forest o recruitment wngnai. Norok aro thangwi nong bwsa bwtwi no apply ma khai rwnai, jugajug ma khainai. Nogo achugwi kebo chakri riya. Officials, leaders, ministers, MLAs, morok bai jugajug khlaiwi jani jani bwsa bwtwini bagwi norok ma chai toknai. Karon chwng desh tei cholo chwngno hazar hazar borok sao hai. Kintu nong kokno muitu narwkna hwnkhe norok bo chwngno muitu khlai chwng bai jugajug ma tongnai. Abo Asarambari agugwi thangnai Anjan Babu tinin dino Anjan Sengupta ni Bio Village ni je concept, o concept no ang belai bolai ma sao. Phainai dino chwng Bio Village ni bisingtwi thikno saka Anjan Babu, je ontoto Bharatborsho o, Asia o sobche kaham gram jodi tongkhai Asarambari thang nai di hinwi bui rutukna nangnai. Chwng a line o tlangwi thangnai hai se. Ebong abo khlainani bagwi baksa tongo, hordi boro chuak nwng phaikhai tok biya chao nok gana nokhla khiklai do. Hai ba tok bukur phuyo bwta nokhla thang khitar ru. Ahai khe Bio Village wngya. Bio Village wngna khe oro chairman sahab tongo, BAC ni chairman sahab. Botol no ta khibi sidi hin sao. Plastic ni botol. Tam khainai, abai toilet khai rinai phung. Ebong abo bo prothom Tulasikhar block no chengjak, abo kom kok ya. Sara Tripura ni bisingo botol bai toilet snammani block wngkha Tulasikhar block kaisa. Omo bo kaisa chini kolaijaknani kok kaisa. Ebong protyek Anjan Babu, I think next time every Bio Village এ এদের toilet, washroom এগুলো ঠিক আছে কিনা, এই বিষয়টাও, this component also will include in that. Chini para amchaio tabukbo khitai nok, swtwina nok rok abo thik ya hai se. Tate tamung ang norok sao je onek borok norok nungnai kera khlai tamung bachwi hin swngjak khai bohok sao hin sao, tang bohok sa. Asole abo swtwi mang, swtwi lai mang, aro yong wngwi thangkha swtwima nogo hai. Tei khoroksa thang swtwi o, a yong habu hai. Urine infection wngwi, borok lumbo, bohok sao. O je infection theke mukto wngna hwnkhe kintu nini toilet rok, washroom rok clean mangnai. Abai bui Dettol nahar abo hu clean aro amtwi clean bathroom o jodi tuku khai, tuku boima pore nwng ekdom shanti wngjaknai. Ar je jaga nwng tukuo, aro se Harpic ujui phaikhai, abo tamo wngsinai bai. Agi chwng cherai phuru pukuro twi yok lai kha hwnkhe, khaklap bo, o harbok kwchaui sida phududu tong lai se. Norok wngjak khe namtwi? Ekdom thangwi waisa bai pen khiklai klango, kwdwk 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 thango. Bam! Thang. Je takhum rok bai twi yok lai mang, yok lai mang, bulai arono raja rok thwnglai twi bisingo, ha? Kai phaikha hwnkhe waisa bai khaklabo phududu a bukhugo jotono harbok kwchang. Tam lab hai. Bini bagwi poriskar porichhonnota chwng ma tongnai. Vayu village o a component bo agami din chwng twi phai. Norok a chara Anjan babu macher chara amra diyechi. Fish food, tarpore tok takum, everything. Morokno masa masa no, are, ek ekta desi country chicken ni, desi tok ni bwswk dam hai. Broiler tak borok aste aste chana bad rwkha. Ang onek din hino, ang jodi rajniti khaiya wngthang jora tongkhai, ami 500ta দেশি মুরগির চাষ করতাম। সবসময় 500টা যদি হয়, একটা দেশি মুরগি যদি আমি 500-600 টাকায় বিক্রি করতে পারি, প্রত্যেক মাসে আমার কত রোজগার। Are tamni buino swngnai hai. Chwng kisa kwsrang borok mangnai hai. Swrang kangkhe rang puisa, rang se chini uklogo khabrumwi thango. Norok sorkar theke tamo nang, BDO tongo, DM tongo, SDM tongo, montri bo tongo tabuk hai. Chwng pal mili jodi chaplai khlaikha hwnkhe, belai belai chini mo amchaino chwng aguri tlang thang mannai. Ar Ranjan babuke ami dhonnobad janai je eto susojjito banner ebong pechone lovely, it is lovely, marvelous, good work. আর একটাই জিনিস, this is not lovely, I am telling you. এটা কোন ফ্যাক্টরি থেকে আনে? এখান থেকে কিনুন, এখান থেকে কিনুন, এভরিথিং ফাইন। আর এই পোডিয়ামটা একটু নিচে হলে ভালো ছিল। গতকাল আমি বিলোনিয়াতে গেলাম, পোডিয়ামের হাইট এই ছিল। আমি ভাবলাম আমি কি জাম্প করে করে কথা বলবো না। এরা বললো যে এটাকে সরিয়ে দেবো, আমি বললাম না, যাই আছে আমি, আমার নাকটাই শুধু দেখেছে। Ani chehara se nukliya bui hai te, emon lomba ekta podium o bwsai kok ma sagai. To everything fine, ebong Obeda chini OL Darlong jebhabe khlai klang thaka hai khe, bono belai hambai ma rw hai se. Tulasikogo je Chethuang Hall tongmani, that hall will be taken over by Forest Department and we are going to spend 66 lakhs rupees to modify it. Aro pura air condition nai, washroom, I have told them, sensing machine rwi, borok swtwi thangaino, borok kutul thangaino twi phainani. Karon chini borok to twi rina naiya hai. Swtwima nogo je khiui klang thango hai. Amtwi rok wngya wngnani. Ebong aro ekta committee khlaijaknai. Aro borok, even people can use that hall for marriage, for so many other programs, government program nai, besorkari program bo khai manna tei, one of the top class community hall aro chwng swnamnai. Bibhinno jagan borok phai aro training rok nahana amtwi bebosta khlai. So, mo possible, chwng sorkaro tongo hinwi omo sombhob. Wngya khe birodhi o tong tong khe nwng chirik mang, nwng chirigwi khi kogwi thwi thangdi, nini aro ekta it phai bosoknai nwng khomota. Sorkaro tongo hinwi no ceiling ri mano. Sorkaro tongo hinwi no tini Vayu village no. Sorkaro tongo hinwi no Tulasikok Chethuang Hall 66 lakhs khoros khai chwng modify khai mano. Sorkaro tongo hinwi no forest market phai mano. Baksa wngla norok sorkaro phai tam khai mankha. Are sorkar kwrwi phuru chwng tam khai mankha? Abo muitu khai di. Tiprasa rok emon bhabe kok sao, dophao kebo montri wngya tong hai sao, jotono pudri kanjak, pakhoklai tongni, bah, abo thik. Shirt pant kanya phano, jotono bobo bin pudri nai mwnwi nai, te khoroksa, te khoroksa pudri nai mwnwi lai nai. Nwng je pudri kanjak, nwng khe nukya hai. Dophao montri wngwi samung tangma porjonto onek Tiprasa rok sanai, nongni dabi biyang kwmai thangkha, a dabi ki kwma kha bai? Dabi to kwmaya. Dabi ma sannai, nwng khe nini khe daitto kwrwi diba? Nwng je YouTube o comment sinai, nwng khe Tiprasa ya de, nini khe nini dabi khainai nini khe responsibility kwrwi da? Chwng amtwi proshno khaijaknai. Je janjani bar jaman ang leader of opposition. Aphuru ang prochur sorkarni birudde kok saka nok nukkhai. Tabuk ang montri, ang perform ma khlai. Samung ma tangnai ang. Je je daitto manmani chwng a daitto palon ma khlai. Ebong Asarambari, Bonbazar, Korongichhora theke arombo khai chini Sriramkhora porjonto mo elakao byapok bhabe bui ano hwno, "আপনি তো মন্ত্রী, আপনি আপনার কনস্টিটিউয়েন্সি সম্পর্কেই বলবেন, আপনি অন্য কনস্টিটিউয়েন্সি থেকে বলবেন না।" Ang to oro jidi grama bole, ani nok no ang puila thik ma khainai, tarpor se ang sara Tripura no thik khainai ang ma uansukha. DM abo kaham si, DM salia. DM Amartya Sen also told this, that every 20 years your expenses will go up by 10 times. 20 bochor pore protyek borokni khoroch khaimani tei 10 gun bari thangnai. Tini jodi nwng 5000 bai choli mano hwnkhe 20 bochor pore thangwi 50,000 nangwi. So Amartya Sen bo saka, bo onek kaham kaham kok saka thajio. Baba Ambedkar ni kok bo saka. A kok rok kintu khibjaknai hai se. So all of us togetherly, chwng chini Bio Village no success ma khainai ebong Tulashikhar RD block o chwng development no twi ma phainai. Ang kwbang kok tei salia, mwswk kok sai jotto chini borom gwnang rokno phainai chini takhuk tei bukhuk chwngno hambai yaphari ang ani kok koron mwthakha. Joi Hind.